bilem tilni degen adam qayda bugünde? Tünen men neni oquyım? Ümer İpçiniñ Yeşil adada basılğan Bosağa degen ikâyesin. Ve o ikâyede qarı ve qoca laqırdı qarı ve qocanıñ laqırdısı arasında böyle bir cümle keçe. Qarı dey, Ana o mışıq, dey, alıp qaçtı men cayğan hamurımnı, dey. Hocası da dey, Ayda, ayvan o, o, demek aşamaz dedi, alıp qaçtı. Yañısın bas. Ey, dey, şimdi yañıdan hamur basacam, yayım açacam, cılı kesecem, dep laf ete. Bu cılı kesmek sözün ne luğatta bar, ne bir şey bar. Meger cıllı kes söz bar eken. Yani hamurnı basqan soñ, eger laqşa kesecek olsañ, o hamur cıllı olmaq kerek. Andan ğayrı laqşa kesamaysıñ. Cıllı şekilde olmaq kerek. Bu şeyni, meselâ, men bugünki yaşımnen, bugünki statusımnen tünen bildim. Nasıl men mümkün aytmaq, tilni bilem dep. Yoq, canım, o nasıl bileceñ? Onı kimse bilamay soñunace.